On devrait vivre ensemble et marcher côte à côte sur les chemins d'amour pour grimper toutes les côtes. Le Seigneur nous attend pour ces tout nouveaux temps. On devrait s'avancer, l'avenir c'est maintenant. Moi je n'ai plus d'argent, juste l'amour de vous et de mon Père des cieux qui me guide vers vous. J'ai vu bien des étoiles qui brillaient dans la nuit. Je connais l'une d'entre elles, elle s'appelle Marie. On devrait vivre ensemble, ça serait plus facile. Une joie pour chaque jour sur votre île. On devrait vivre ensemble, ça serait plus facile. Et la main dans la main, revenir sur votre île. Je n'ai pas d'or non plus, je n'ai pas de bijoux, juste une croix d'amour, de votre amour pour nous. Le ciel s'occupe de moi, il me veut avec vous. Il m'a donné la clé pour arriver chez vous. Juste entre ciel et terre, il existe une alliance. J'avais l'amour de vous et celui de la France. Entre l'amour de Dieu et l'amour de la France, il y a juste Marie, où est la différence? On devrait vivre ensemble, ça serait plus facile. Une joie pour chaque jour sur votre île. On devrait vivre ensemble, ça serait plus facile. Et la main dans la main, revenir sur votre île. On devrait vivre ensemble, ça serait plus facile. Une joie pour chaque jour sur votre île. On devrait vivre ensemble, ça serait plus facile. Et la main dans la main, revenir sur votre île. Et la main dans la main, revenir sur votre île. Le nouveau monde est là, une île silencieuse. Tout ignoré des hommes, mais reconnu des anges. Seuls nos poèmes suaves en de gourmands mélanges. La caresse le soir un peu comme une berceuse. Lorsqu'une main attire soudain une autre main, juste pour la caresser par une pression des doigts. Et qu'en quelques secondes d'un sentiment divin, elle s'effleure doucement comme de plumes d'oie, semblant venir du ciel par une tendre étreinte. Ce bien-être enchanté se voit tout parfumé, tout délicatement par la reine des saintes, douce et majestueuse, il vient pour l'embaumer aux douceurs incomprises, aux chaleurs repoussées, aux signes évanescents. Faut-il encore aimer? Il n'y a qu'une réponse à nos cœurs émoussés, car il ne faut jamais nous arrêter d'aimer. Dans une paix d'azur sur la douceur du sable, se glisse l'Esprit Saint avec grande précaution, et viennent naître alors des images admirables, en harmonie subtile avec nos créations. Alors nos cœurs s'échappent tout en hurlant de joie,
et dans une douce lumière, il s'offre sans méfiance. Par des profonds regards, toujours envers le roi, qui n'y verra souvent que de l'intelligence. Même quand mon cœur gémit sous les coups et divague, quand mes rêves d'amour reviennent s'échouer sur la grève soyeuse ballottée par les vagues, tous nos mots se renvoient assis sur des bouées aux rayons du soleil qui enflammait nos âmes, aux incendies d'étoiles qui vont danser sur l'onde, aux fêtes incroyables qui ravissaient les dames. Oui, je vois sous la croix les premiers jours du monde. Oui, il n'y a qu'une réponse, et c'est cette croix en or. Par elle seulement, nos amours deviennent forts. Et c'est ainsi que naissent les fabuleux trésors, pour la plupart cachés aux envers des décors. Toutes les fleurs qu'on cueille deviennent des serments. Continuez de cueillir, la vôtre est la plus belle. N'ayez plus peur de rien, le nouveau monde attend. Là-bas, juste derrière, votre vie éternelle. Quand un doux sentiment devient une qualité, il s'accroche toujours au fil de notre temps. J'en connais quelques-uns, faut-il encore s'aimer? Regarde bien ta croix, embrasse-la tout le temps. Aux douceurs incomprises, aux chaleurs repoussées, aux signes évanescents, faut-il encore aimer? Il n'y a qu'une réponse en nos cœurs émoussés, car il ne faut jamais nous arrêter d'aimer. Si tu perds ta confiance au milieu des souffrances, si tu perds l'espérance du navire en partance, tu seras comme une forêt sans arbres, comme un ciel sans nuages, comme un chemin sans fleurs, un parfum sans bonheur, un papier sans crayon, un soleil sans rayon, une vie sans poème, un amour sans je t'aime. Si tu perds ta confiance au milieu des souffrances, si tu perds l'espérance du navire en partance, tu seras un paradis sans ange, un envol sans archange, une mélodie sans notes, un âne sans carotte, une guitare sans accord, une boussole sans or, une messe sans le Christ dans son Eucharistie. Si tu perds la confiance au milieu des souffrances, si tu perds l'espérance du navire en partance, comme l'odeur de la vigne
lorsqu'elle est en fleur, comme le vent qui soulève les premières feuilles d'automne, comme le soleil qui plonge dans la mer en douceur. Le Père veut partager tout le bonheur des hommes. Vous êtes comme les pauvres assis sur le trottoir, la main près d'un trésor que vous ne voulez pas voir. Nous sommes tous perdus dans un monde perdu, encerclés de ténèbres, gouvernés par le diable. Le Père a eu pitié, il a donné Jésus, on peut le remercier pour son Fils adorable. Vous êtes comme les pauvres assis sur le trottoir, la main près d'un trésor que vous ne voulez pas voir. Parce qu'il faut le soleil et parce qu'il faut la pluie, et que la terre s'unisse une fois pour toutes au ciel, pour faire monter le grain et qu'il devienne épi. C'est l'unique souhait de notre Père du ciel. Vous êtes comme les pauvres assis sur le trottoir, la main près d'un trésor que vous ne voulez pas voir. Dans le Saint-Sacrement, Jésus et l'Esprit Saint nous attendent en secret, il faut le faire savoir. Ils sont là comme un souffle qui vient et qui revient, et l'un pour demander, l'autre pour recevoir. Vous êtes comme les pauvres assis sur le trottoir, la main près d'un trésor que vous ne voulez pas voir. Il nous faudra des prêtres pour renouveler ce monde en ces tout premiers temps qui viennent par la seconde. Il nous faudra des saints pour réveiller le monde, embourbé dans la fange des péchés qui l'inondent. Ne restez pas assis sur le bord du trottoir, puisez dans ce trésor, il vous suffit d'y croire. Je suis bien Saint-Michel, envoyé par l'Esprit pour protéger Jésus et protéger Marie. En cette nuit d'hiver, j'étais là dans la crèche où régnait un parfum léger de paille fraîche. Il y avait le Seigneur allongé sur son lit, sous la lampe à huile, un petit âne gris. Assis devant la porte, moi je veillais sur lui, sur sa mère Marie et Saint Joseph aussi. Et quelquefois la nuit, ce parfum me revient. J'accompagnais Jésus pendant ses promenades, au détour des chemins du lac de Tibériade, quand l'écorce des arbres au feuillage argenté répandait son odeur sous le soleil d'été. Et dans les synagogues, j'étais présent aussi pour protéger Jésus qui parlait au rabbi. Je me souviens encore des fumées de l'encens et des offrandes qui brûlent pour le Dieu Tout-Puissant. Et parfois dans la nuit, ces odeurs me reviennent, quand j'étais chez Jésus dans sa maison de pierre, sous le parfum des roses du jardin de sa mère. Il faisait bon sentir les fleurs de l'amandier au milieu du jasmin et de quelques pensées. Et j'étais avec lui sur les pierres du désert
lorsqu'il était tenté par l'ange Lucifer. Et cette odeur de soufre refluait de la terre, me rappelant toujours cette odeur de l'enfer. Je me souviens encore du reflux qui montait. Au retour de la pêche, je vois tous les apôtres qui discutaient gaiement les uns avec les autres, marchant sur le sentier en portant leur panier. Ils montaient de la terre un chaud parfum d'osier, au milieu des apôtres qui mangeaient sur la plage. J'étais là avec eux sur le bord du rivage, sur le grand feu de bois aux effluves marqués. On sentait le poisson qui se laissait griller. Je me souviens toujours des senteurs qui montaient, et ils mangeaient ensemble tout autour d'une table. Il y avait des relents de fritures et de sable, de vin et de piment, de légumes et de fruits, et on sentait leur joie de vivre avec Marie. J'ai suivi ces apôtres entre les champs de blé, au moment des moissons, à la saison d'été, et ils respiraient l'odeur aux fragrances infinies qui flottaient sous le vent au soleil de midi. Parfois je me souviens de ces parfums d'été. Dans les buissons sauvages, quelques fleurs d'aubépine répandaient leur parfum au milieu des épines. L'odeur de la souffrance a un goût très étrange. Je ne la connaissais pas, je ne suis qu'un archange. J'étais avec Jésus chez un riche pharisien, invité par les grands et quelques patriciens, quand une dame est venue pour mettre de tout son cœur un parfum répandu sur les pieds du Seigneur. Je me souviens souvent de ce parfum sucré. Au lever du soleil, je le voyais prier sur la grande colline envahie de rosée, et toutes les fleurs s'ouvraient, exhalant leur parfum, comme pour le remercier de son amour divin. Le soir au crépuscule, quand les dernières lumières descendent encore jusqu'au bord des rivières, il regardait le lac se fondre à la terre, en humant ses parfums avec son ami Pierre. Je me souviens encore de leur suave douceur, et lorsqu'ils rassemblaient là-haut sur la montagne, aidés par ses apôtres, la foule des campagnes, j'aimais l'odeur des pains soudain multipliés et celle des poissons qu'ils ont distribués. Il y avait des gentils, des Grecs et des Romains, des Juifs de toute région et quelques publicains. Ils écoutaient Jésus prêchant l'amour du Père, qui leur disait toujours: aimez-vous comme des frères. Je me souviens encore de leur parfum discret,
des braises du feu de branche qui partait en fumée, émanait un parfum que je n'oublierai jamais, celui de l'encens frais qu'on brûlait dans les temples et qui montait vers Dieu à la lumière des lampes. Au chemin qui serpente au milieu de nos vignes, nous étions traversés par une odeur divine, celle du raisin mûr qu'il prenait dans ses mains pour le mettre à sa bouche en un geste divin. Je me souviens du vent aux senteurs parfumées, dans le silence secret des vieilles synagogues, lorsqu'il démontait toutes les idées en vogue, déroulant les rouleaux de la Torah sacrée. Il y avait une ambiance à l'encre parfumée, et lorsqu'il enseignait toute sa petite troupe, j'aimais l'odeur du vin qui montait de sa coupe. Et quand il la soulevait pour la montrer au ciel, son père la regardait comme une vraie merveille. Je me souviens toujours de son parfum léger, quand le soir de la scène il rompait de ses doigts la galette de froment qu'on cuit au feu de bois. Avec ses yeux fermés, il respirait encore l'odeur du pain sacré qui deviendrait son corps. Puis dans un noble geste, il élevait en l'humant le vin qu'il présentait et deviendrait son sang, avant de le bénir et de le partager avec le monde entier pour toute l'humanité. Je me souviens souvent de cette odeur sacrée, et sous les oliviers près de Gethsémani, il flottait des odeurs aux fragrances infinies, se mêlant en silence aux fraîcheurs de la nuit et aux larmes brûlantes de notre bon Messie. Je me souviens encore du jour de sa passion, l'odeur du sang qui coule jusqu'au fond des sillons, en purifiant la terre, offrant la rédemption par ce grand sacrifice pour toutes les nations. Je me souviens encore de ce parfum dilué dans la foule en désordre qui insultait son roi. On voyait s'avancer Jésus avec sa croix. Il y avait cette odeur du sang mêlé au bois, avec cette poussière qui montait jusqu'à moi. Il y a dans les jardins de son grand paradis, de celui de son père et celui de Marie, tous les parfums mêlés des fleurs de l'univers qu'on ne rencontre pas ici-bas sur la terre. À ceux qui le désirent, je le ferai connaître. Moi, Saint Michel Archange, choisi par le Seigneur, pour être chef des anges et votre protecteur. Je vous envoie ici ces quelques souvenirs qui s'envolent vers vous pour tous vous convertir.
que cet amour de Dieu soit toujours votre parfum. Car pour les autres hommes, aujourd'hui je le porte, qu'ils viennent le respirer et puis qu'ils s'en imprègnent. Je le mets sur leur corps afin qu'ils s'en souviennent. Et ils n'oublieront plus le goût de ce parfum.